Udah lu ikut gua aja. Lu gak tau orang lagi pusing, tarik-tarik, tarik-tarik mulu. Lu di mana? Lu di mana ini? Nah, jalan-jalan aja ke sono. Daripada lu pusing. Gimana sih lu? Ya, ini Pantai Indah Kapuk. Pantai Indah Kapuk? Ya, ngapain mau gue di sini? Daripada lu pusing, lu gua bawa ke sini biar pikiran lu rileks semua. Lu bisa santai. Lu bawa gue ke sini, berarti di sini mah gratis. Gua tahu, tahu lu bukan nggak punya duit. Ini, weh, liat moge nih. Apaan Bil itu? Wah. Moge no. Itu gede-gede amat motor. Lu, no, liat no. Sini. Rame bener ya? Ah, lu nggak norak banget sih, ah. Ayo Bil, kemana lagi Bil? Apa tuh? Bok mayat. Apaan sih tuh? Bok mayat? Enggak. Ah, lu penakut bener lu. Apaan sih kalau serem Begi. Ngapain lihat-lihat, awas lu. Apaan sih tuh? Bil, takut amat jadi orang. Kagak ada mayat juga. Bukannya takut, kalau ada mayatnya beneran gimana? Ada ke polisi lo. Kagak ada mayatnya, mana mungkin orang naruh mayat di situ. Ini kalau gue punya tanah seluas ini ya, gue nggak kenal dulu kayaknya. Ya. Bodoh amat. Tanah siapa yang nggak mau ngomong ya? Lu mau tahu tanah siapa? No, lu jalan ke sono, lurus, ada pos security, belok kanan, ada lautan tuh. Nah, lu nyebur dah tuh, mati aja lu mendingan lu. Jalan PA. Mampus lu. Makanya jadi orang jangan iseng lu. Ah, ini nih enak nih tempatnya nih Kang nih. Kang, sini dah. Kang, woi. Kang, buset dah. Buset. Aduh lu Bil, perut gue pusing nih. Pusing. Belum lapar lu, bawa duit gak Bil? Lu ngapain lu? Makan lah, gue lapar Bil. Makan, boro-boro mau makan, gua ngopi aja belum dari tadi. Lu ngapain jauh-jauh lu ngajak gue kesini kagak bawa duit? Ayo Kang. Nah, lu duluan deh, ntar gue nyusul. Masa gua duluan? Udah duluan, ntar gue nyusul. Udah duit aja kagak lu, mau ngapain? Kan cuma lihat-lihat doang Kang. TA lu. Ah, jelek dah. Mobil bener-bener ya ngajakin gue ke sini kagak bawa duit, mana gue haus, gue lapar, gue kagak bawa duit. Sini lu. Ah, gampang lu masa ngajak gue ke sini lu kagak bawa duit, kagak bawa minum, kagak bawa makan, bawa apa? Lu kira lu ajak dia kemari itu bahagia gitu? Gua nggak tahu Kang. PA, oh, gue kaya keliling dunia tuh hampir tiap hari. Wow. Ini mah biasa aja, ngapain lu bawa-bawa ke sini? Ada duit ya? Tadi gue ada duit apa Kang? Ya, pulang yuk. Nah, duit Kang, goceng. Yuk. Gue lapar dulu nggak? Gue lapar nih. Lapar gue. Itu bukan kuat. Gue pengen kayak orang-orang makan hamburger. Tuh, mana ya? Ada ya? Nggak tahu gue. Harganya berapa? Yang dia, Hah? Ayo. Ya, iya lu beli. Lalu gue bagi, gue pecelin dikit. Wih, keren banget nih bis. Kayak di luar negeri ya. Tapi bis mainan apa bis beneran nih ya? Kok nggak kedengeran mesinnya? Bil, sini Bil. Apaan sih lu? Sini, Apaan lu? Tuh lihat ada mobil tuh. Naik yuk. Naik lagi. Jangan, itu kan cuma mobil lagi berhenti. Tadi omelin sama satpam lu. Tapi itu orang-orang pada naik. Naik juga cuman tuh ada satpam doang. Tuh. Ada sebentar. Lu mau kemana? Lu mau kemana? Sebentar gue mau nanya satpam, nanya supir ada enggak? Ntar aja, ntar datang supirnya, weh. Apa lompatannya itu ada supirnya? Oh, nggak ada. Ya, kan ada supirnya, Bang. Ya. Nah, kan apa gue bilang? Kirain ada jalannya. Kirain ada supir ya. Nggak ada. Tapi supir. Supirnya lagi ngopi. Ngopi itu punya duit dikit. Mau. Lu ngapain? Aku aja. Kenapa lu? Langsung aja. Gua. Ya udah, gua tinggal lu. Gua punya duit depan, dadah. Warteg. Gile lu, bacanya apa? Toilet. Daripada nggak ada minum, lu aja sono minum air keran. Dasar PA. Nah, sini nih Bil nih. Ini ada tempat makan tuh. Gambarnya apaan? Juga bagus tuh. Gambar apaan sih? Itu gambar makanan. Tuh. Mana sini gue lihat? 5.000 boleh kali. Ah, lu 5.000 ngaco aja lu. Tuh gambar begituan masa? Gambar doang kayak gituan. Harga mah nggak mungkin 5.000, ngaco aja lu. Udah yuk ah. Ah, malu-maluin gua aja ah. Dulu Bil, gua mau. Ah, tar dulu ah, udah ah. Bil, enak amat itu orang makan ya. Enak amat itu. Udah ah lu, elah bandel banget. Ngeliatin doang. 5.000 nggak dapet itu. Kagak dapet. Bikin ngiler doang percuma. Kenyang kagak, lapar dia gua. Ayo pulang ah. Lu malu-maluin gua aja, males gua ngajak lu sini.